Yn ymwybodol bod bobl yn cael lle i barcio neu'n cerdded ag ati ac dal yn dod i mewn. Reit ta. Da ni'n ffrydio, Gwydion? Da ni yn ffrydio? Reit ta, oce. Da ni yn live. Wel, croeso, mae'n hyfryd cael bod yma hefo'n gilydd. Mae'n hyfryd cael croesawu ymwelwyr yn arbennig. Mae'n hefyd yn hyfryd cael croesawu plant yn ôl o wersylloedd, rhodri yn ôl o fod ar wersyll. Hefyd dwi'n trio gweithio allan pwy sydd edrych fwyaf blinedig, Daniel neu'r rhodri. Mae'n hyfryd cael gweld aelodau sydd wedi bod ar wyliau, a da ni wedi gweld yn yr wythnos y ddwy ddiwethaf yma. So, mae'n braf iawn cael bod yma hefo yn gilydd, a mae'n braf iawn cael croesawu Morgan atan ni'n nghefndar bach chi, a Lea hefyd, hyfryd eich cael chi yma. Felly, mi fydd yr Gwasanaeth dan ofal Morgan. Bore yma, o ran cyhoeddiadau yr wythnos, mae hi'n wythnos hawdd iawn i roed cyhoeddiadau. Does ne ddim byd yn arbennig o ran yn trefniadau. Nina, dim cyfarfod nos a dim cyfarfod nos ferchar chwaith. Ond mi fydd yna nifer o'r eglwys yn mynd i'r gynhadledd ac i'r rhain sydd ddim yn mynd, mae'r gwasanaethau ar-lein hefyd. Felly cyfle i ni gael ymuno, os da chi ddim yn mynd i Aberystwyth, hefo gweithgareddau y gynhadledd ar-lein. Ydyn Sul nesaf, mae'r Gwasanaeth dan ofal Steff am hanner 10 eto yma yn y stafell yma. Hyd y gwni does ddim diwrnod agored Sul nesaf, felly gobeithio fydd o'r ochr ymarferol yn haws. Mae Dafydd Job yn Aberystwyth yn pregethu, felly dyn ni'n cofio yn arbennig am Dafydd. Gweddiwch hefyd am y gwahanol rai fydd wrthi'n pregethu yn ystod y gynhadledd hefyd. Reit, dwi'n mynd i basio'r awena i Morgan rwan, a wedyn, fire away Morgan. Diolch yn fawr iawn am y croeso cynnes. Dim jyst heddiw mewn bod dwi'n dod i Caberffynon, da ni'n rili mwynhau dod yma. Wel, dim yma, achos dwi'n dweud cyntaf fi'n ar athron erioed, ond lle bynnag oeddech chi gynt. Diolch. Da ni yma i addoli'n Harglyn Mawr, a os da ni'n diblino, os da ni'n stres, da ni'n meddwl am y dyfodol, am lle da ni'n mynd i fod wrthos yma, da ni yma heddiw yma o'r yma i addoli yn diw ni. So gwni gychwyn efo'n emyn gyntaf, os da ni'n llawryfon, rhowch ar ben yr oen arosedd nef, ni chan angylaidd nefol gor i neb ond iddo ef. Fy unaid can i'r hwn, fu farw yn dy le. Trwy dragwyddoldeb nid oes gwell, ar ddair nac yn y ne.
Gret. Dwi'n meddwl bod dwi wedi cael y siawns i wneud stori plant, dwi'n meddwl. So, wel, mae'n stori ni gyd, achos mae'n dod o'r Bibl. So, mae'r stori mae'n dod just cyn yr hanes dwi'n mynd i bod yn ffocysio yn ganolbwyntio yno fo, sori, mae'n capel Cymraeg. Canolbwyntio yno fo pnawn ma ar y brygaeth. So, ond dwi angen chi gyd fatha clapio weithiau, neu rhywbeth dwylo, neu os da chi'n gallu, clicio, iawn. Iawn, so, pwy di plant yma? Wel, da ni gyd yn blant, yn y bôn, really. So, mae hanes yma yn dod o Marc 4, a mae o yn dod pan mae Iesu a'i disgyblion wedi mynd fewn i gwch. Maen nhw'n mynd fewn i gwch lot o weithiau, achos maen nhw'n licio mynd ar môr Galilea. A pwy sy'n y gwch ydy, wel, Iesu yn amlwg, a'r disgyblion. A pwy sy'n y disgyblion fel criw? Da chi'n gallu enwi rei o'n nhw? Diolch yn test, dwi'n gael o. Dwi'n mynd i ddweud os da chi'n iawn neu beidio. Pwy sy'n? Enwch ddisgu bo. Pedr, da ni eisiau gweld Pedr, diolch yn fawr iawn. Pedr, pwy arall? Matthew, da iawn. Chi wna'n testio fi. Daid. Gret, so 22, Matthew na ag o Pedr na, ac yna efo Pedr o'na 3 pysgotwr arall. So o'na bobl di arfer bod mewn cwch, a pobl o di arfer bod mewn stormydd illa. Ond, mynd nesa, dyma yna law yn cychwyn. Ac oedd ddwrna braf iawn, so oedd y rhagolygon tywydd ddim wedi dweud bod yna storm ar y ffordd, ond dyma'r cymylau yn dechrau dod i fewn. A nath y gwynt ddechrau cychwyn. Os da chi'n gallu gwneud hynna? Glaw. Glaw yn dechrau cychwyn. Mae wedi bod yn bwrw bore yma, so o'n i'n gobeithio bod i'n mynd i fod yn... Glaw yn dechrau hitio y dec y llong neu'r gwch. A dyma nhw'n nesa, dyma nhw'n daran. A mell yn mynd o bod man. A dyma nhw'n dechrau ofni, achos dyma'r tonna efo'r gwynt yn dechrau codi. A fel mae tonna yn dweud, maen nhw'n mynd yn uwch ac yn uwch. A mae'r llong yn dechrau, y gwch, yn dechrau cael ei sgibo i un ochr i'r llall. A maen nhw'n dechrau mynd yn ofn. Reit ofn. Mwy ofn a ella, da ni'n deimlo pan mae'na storm yn digwydd yn tŷ, achos maen nhw mewn gwch ar y môr. A mae'n ystod yma, don anfarth yn dod drost y dec. A dyma nhw yn gyd yn dechrau crynu mewn ofn. A dyma nhw'n chwilio am Iesu, achos oedd o'n ar y dec. A lle oedd o, ond yn cysgu. Yn ganol storm, mae yna stori o fi'n gallu cysgu mewn lot o lefydd gwahanol mewn cymanfa ganu. Nes i cysgu mewn cymanfa ganu. A mewn storm, actually, ar y plen. So, ella bod fi'n gallu unieithu chydig bach o Iesu. Pan dwi wedi blino, dwi'n gallu cysgu. Ond dyna lle oedd o, yn cysgu, yn drwm, yn ganol y storm, yn ganol y glaw, yn glanio ar y dec. A dyma nhw yn gweiddio arno fo. Athro, wyt ti ddim yn poeni bod ni'n mynd i foddi? Wyt ti ddim yn bothered bod ni'n mynd i farw? Maen nhw'n gofyn. A mae Iesu yn codi. Dyna'r nap di gorffan. A mae'n codi a mae'n mynd fyny ar y dec a mae'n syllu o'i gwmpas ar y storm sy'n digwydd, ar y gwynt ac ar y tonna mawr yma. A mae'n rhoi rowydd nhw. Mae'n cyrryddu nhw, mae'n dweud, stopiwch. Dwi'n gwybod os ydych chi efo ci, weithiau dwi'n gorfod dweud stopio Nora, yn eitha cry, rhaid ceiriad iddi. Stopia, bydd istaw. Bydd yn llonydd. Ac yn sydyn reit, mae bod dim yn stopio. Mae'r tonna mynd yn fflat, mae'r gwynt yn stopio, mae'r glaw yn sychu, mae'r awyr yn las, unwaith eto. Bo man yn hollol dawel. A mae sy'n troi at y disgyblion yma'n dweud, be mae'n bod? Lle ma'ch ffydd chi? Pam bod gennych chi gymaint o ofn? A dyma os o'n i wedi joinio nhw. O'n nhw wedi syrdanu'n llwyr, ond nhw'n sioct. A dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, pwy di hwn? Bod nhw wedi treulio gymaint amser a fi sy'n barod, ond gofyn, pwy di hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a tonna'r môr yn ei fyddhau iddo. A da ni'n mynd i fod yn sbio later on
am sut mae Iesu, dim jyst yn in charge o tonna, a'r gwynt, a'r glaw, dim, ond mae hefyd yn charge o bethau mwy ysbrydol hefyd. A da ni diolch i Dduw am y stori anhygoel yma am Iesu in charge, a am sut mae hyd yn y pan da ni ofyn, mae Iesu dal yn in charge a hefyd dal yn gallu bod yn dangnefydus o cŵl ac yn gallu cysgu. Pan da ni yn bryderus. Diolch ar gwyth. Da ni mynd i ganu yn hael emyn. Ysgwni fan. Hemffych chi enw Iesu gwyw, syrthiad o'i flaen, angylion Duw. Rwch chi ddod parch o llyrfa'r nef yn arglwydd pawb, cronwch ef. Mae'n cael brec o fi'n siarad atoch chi trwy'r awr yma. Da ni'n cael y pleser o gael un o chi yn darllen y darlleniad i ni bore yma. So, sgwn, diolch yn fawr y darlleniad. So, mae'n dod o Marc 1. Felly, Marc penod 5, adnodau 1 i 20. Deithant i'r ochr draw i'r môr, i wlad ag erysenniaid. A pan ddaeth allan o'r cwch, ar unwaith, daeth i'w gyfarfod o blith y beddau, ddyn ac ysbryd aflan ynddo. Yr oedd hwn yn cartrefi ymhlith y beddau, ac ni allai neb mwyach ei rwymo, hyd yn oed a chadwyn, oherwydd yr oedd wedi cael ei rwymo'n fyny challafetheiriau ac a chadwynau, ond yr oedd y cadwynau wedi rhwygo ganddo, a'r llafetheiriau wedi dryllio, ac ni fedrai neb i ddofi. Ac yn wastad, nos a dydd, ymhlith y beddau ac yr ymynyddoedd, byddai'n gweiddi ac yn ei anafu ei hun a cherig. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd a syrthio ar ei luniau o'i flaen, a gweiddodd a llef uchel. Beth sydd â fyny di am i, Iesu, mab y Duw goruchaf? Yn enw Duw, paid am poenydio. Oherwydd yr oedd Iesu wedi dweud wrtho, dos allan ysbryd aflan o'r dyn, a gyfynodd iddo, beth yw dy enw? Meddai ynte wrtho, Lleng yw fy enw, oherwydd y mae llawer ohonom. Ac yr oedd yn ymbil yn dair arno beidio ei gyrru allan o'r wlad. Yr oedd yno ar lethr y mynydd, genfaint fawr o foch yn pori, ac yn biliodd yr ysbrydion aflan arno, anfon i'r moch,
Gad i ni fynd i mewn iddynt hwy, ac fe ganiataodd iddynt. Aeth yr ysbrydion aflan allan o'r dyn ac i mewn i'r moch, a'r hithrodd y genfaint dros y dibyn i'r môr, tua 2,000 ohonynt, a boddi yn y môr. Ffodd bugeiliad y moch, ac adrodd yr hanes yn y dref ac yn y wlad, a daeth y bobl i weld beth oedd wedi digwydd. Deithant at Iesu a gweld y dyn, hwnnw yr oedd y llen cythreiliad wedi bod ynddo, yn eistedd a'i ddillad amdano ac yn ei iawn bwyll, a daeth arnynt ofn. Adroddwyd wrthynt gan yr rhai wedi gweld beth oedd wedi digwydd i'r dyn y meddiant cythreiliad, a'r hanes am y moch hefyd, a dechreuasant erfyn arno fynd ymaith o'i gororau. Ac wrth iddo fynd i mewn i'r cwch, yr oedd y dyn oedd wedi bod y meddiant y cythreiliad yn erfyn arno am gael bod gydag ef. Ni adawodd iddo, ond meddai wrtho, dos adref at dy bobl dy hun, a mynegau iddynt gymaint y mae'r arglwydd wedi'i wneud drosod, a'r modd y tostyriodd wrthynt. Aeth yntau ymaith, a dechrau cyhoeddi yn y Decapolis, gymaint yr oedd Iesu wedi'i wneud drosto, ac yr oedd pawb yn rhyfeddu. Diolch yn fawr iawn. Sgwchra ger yn eidl yno. Diolch yn fawr. Iawn. Dim dyna'r tro cyntaf i can dyma i fi ofyn am rhywun dod am eidl yn ôl. Nes i'n hofio fan sy'n mam a dad. Nath i'r un nôl o. Oedd yn gred a serau fod yn deg. So, diolch yn fawr iawn. Mae'n stori anhygoel. Y stori sydd yn peri ni stopio a meddwl, o, mae'n rili odd, weithiau. A mae'n stori lle da ni yn gweld arglwyddiaeth Crist, y reit o flaen llygyd ni. Da ni yn troi at yn harglwydd Iesu. Yr un sy'n arglwydd dros bob dim, arglwydd dros ni, dros yn bywydau ni. Mewn gweddi, da ni newydd o bando o Gaerdydd, o da ni'n cael y cyfle i siarad efo fo, efo'n harglwydd, efo'n achubwr. Arglwydd da, da ni diolch i chdi am yr hanes anhygoel yma, am rhagflas o iachawdwriaeth. Rhagflas o chdi'n achub rhywun o ddrygioni. Da, da ni'n diolch i chdi. Mae dim hwn di'r unig dro ti'n neud hynna yn y Beibl. Dim dyma di'r unig dro ti'n neud hynna yn hanes. Arglwydd, da ni yn dod heddiw yma i gyd. Wedi clywed yr hanes yma. Ac ella lot ohono ni yn tystiolaethu am yr iachawdwriaeth rhad yma i ni yn costus i chdi. Da, da ni'n gwyddio dros y rhai sydd yn gwmpas ni, yn ffrindiau ni, yn teuluoedd ni, yn cymdogion ni sydd ella yn nabod rhai storïau y Beibl o'i cyfnod ella yn yr ysgol neu ysgol yn Sul, neu jyst yn yr diwylliant yn gwmpas ni. Ond da ni'n gwyddio dros y rhai sydd ddim yn nabod chdi, dad. Ella yn gwybod amdana chdi, ond ddim yn nabod chdi. Da, da ni'n gwyddio chdi wneud y hun, wneud i ddangos dy hun iddyn nhw. Wneud i ddynyddio ni i efengylu iddyn nhw, i ddeud wrthyn nhw am y ffordd ti wedi tosturio wrthyn ni. Fel mae Iesu yn gyrru y dyn oedd wedi alw'n lleng. Dos adra at dy bobl dy hun a mynegau iddynt gymaint mae'r arglwydd wedi wneud os o ti. Da ni wedi rhoi yn nerth i ni allu wneud hyn, y dewrder i ni fod yn eofn, dad, heb ofn wrth i ni wneud hyn. Ni wedi sgubo ymaith bob un nerfusrwydd pan da ni yn meddwl am hynna, a ni wedi rhoi y confidence da ni angen, dad. Ni wedi atgoffa ni bwyso yna chdi hefyd yn hynna. Chdi rhoi y geiriau yn cega ni i sôn yn gall ac yn addfwyn am sut i yn caru bobl gymaint, lle nes ti roi dy unig fab, i farw drosto nhw. Da, da ni'n meddwl am y rhai sydd yn gwrthwynebu dair di, yn gwrthwynebu dy bobl di, a draws y byd. Da ni'n meddwl am y rhai sydd dan orthrwm y rhai yma, y rhai sydd yn cael eu herlyd, achos bod nhw mond yn credu yna chdi. Dyna'r rheswm. A da ni yn dod yn gyhoeddus heddiw yma'n gwyddio drostyn nhw.
dros yn brodyr yn chwiorydd sydd yn cael eu hirlid, yn profi poen, profi galar, profi marwolaeth, achos bod nhw'n dilyn chdi. Dad, ni di fod efo nhw, ni di rhoi tangnefedd iddyn nhw, wrth iddyn nhw brofi'r archylldora yma. A dad, ni di atgoffa ni faint o fendis genna ni yn gallu dod yn rhydd i lefydd fel neuadd yn institution cyhoeddus, dad, sy'n gadael ni ddefnyddio eu llefydd nhw i addoli enw mawr di. Diolch i chdi am y cyfle ac yr fendith a'r fraint yma allu gwneud hynna. Dad, da ni'n diolch i chdi am y rhai sydd yn mynd i efengylu i'r gwledydd yma. Ni wedi rhoi nerth a resilience iddyn nhw. A hefyd yn agos, dad, y rhai sydd yn efengylu yng Nghymru, y sens o resilience yma. Da ni gyd angen wrth i ni efengylu a gweddio dros y rhai da ni yn trio cyrraedd. Dad, da ni'n meddwl am y byd ni, am y ffaith bod ni'n bryderus am y byd ni. Mewn gymaint o ffyrdd, mae yna gymaint o bethau sydd yn peri pryder, peri ofn. Ond dad, ni di rhoi y tangnefedd yma ti'n ei roi i dy ddisgyblion di. Yr tawelwch mawr, yr peace yma sy'n dod, yr shalom sy'n dod, pan ti'n ymddangos iddyn nhw ar ôl dy atgyfodiad. Ni di rhoi y tangnefedd yma i ni gyd wrth i ni weddio dros yn byd ni, i ni beidio bod ofn pan da ni'n darllen y newyddion, neu yn gweld bod dim o'n cwmpas ni. Ni wedi rhoi y tangnefedd yma ac y synwyr ar dynadaeth i wybod be fedra ni'n wneud i helpu a be fedra ni'n wneud yn fwy na byd, pwy da ni angen gweddio dros yno. Dad, da ni'n diolch i chdi am y cyfle yma i ddod ato ti fel cymuned, fel brodyr y chwiorydd sydd yn digaru di. A dad, dwi'n gweddio y byd i'n agor yn calona ni wan, fel ti wedi gwneud yn barod, i glywed dair di yn ffres unwaith eto. Ni di siarad trwyddo fi wrth i fi bregethu y bore yma. Diolch Arglwydd am y cyfle i fod efo brodyr y chwiorydd. Amen. Be di'r trefn o'n? Dwi'n anghofio faint o mynod o'n i wedi ganu. Oes ma'n ei mynd? O, gret. Ma'n ei ganu mynd arall. Dos am rhifa, dwi wedi arfer efo rhifa yn y tro fi. Iesu yw'r ior, y gris yn atsain drwy y creiad. Disglair ei rym, tragwyddol air ein craig. Gwir fab ein Duw, sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant, sy'n gwahodd i brofi'r bara Duw. Diolch yn fawr.
Dyma mae'n lot o'n chi yn nabod fi. Ond dwi'n gwybod os ydych chi'n nabod fi gymaint lle sa chi'n gallu dweud beth i hoff. Neu be fysa yn prydyn ola fi os o'n i'n cael dewis. Dwi'n mynd i ofyn i Leo achos nath ni gael yn eithio. Dwi'n mynd chips o siop chips. Dim just fatha siop chips fatha normal, ond fatha... Wel, i fod yn deg, nes i gael un o borth ddoe, yr un ar fatha wrthymol elegant Chinese, ac oedd yn ffantastig. Ond mae yna un lle Falport Bwlleli, sydd yn neud, yn fy marn ni, yr chips gorau. A da chi'n meddwl, pam bod o'n sôn am chips? A dos am rili cysylltiad efo'r gair bore yma, ond dwi eisiau sôn yn sydyn am y ffordd, mae yna cysylltiad tenuous iawn. Y ffordd dwi'n erfyn weithiau am chips. Achos o'n i ar, wel, o'n i yna un stori actually o blwyddyn dwytha, lle nath ni swydd bod ni'n bita gormod o chips. O'n i'n byw yn Pwllheli, oedden ni'n pasio siop chips, ac oedden ni'n cael lun o leia bob wythnos. Oedd un take away o leia. Mae'n dweud bydd maximum i chi. A nath Leia ddod at fi yn diwrnod, mae gan, da ni'n bita gormod o chips. A nes i ddweud, dyn nhw'n bosib, Leia. A nath yn damio dyn ni, achos da ni'n dweud, dwi wedi mynd yn bach yn grwn, meda fi. A dyma ni yn penderfynu, bod tro mae hi'n mynd i ofyn, bod tro mae Leia mynd i ofyn, yn Gymraeg, sorry, just i clarify. Be am i ni gael chips? Dwi'n gorfod dweud na. So nath ni'n cael practices. So bod tro o'n i'n gorfod dweud na, oedd o'n lladd chydig bach yn unau di. So, be am i ni gael chips? Na. Be am i ni gael chips? Na. A wedyn, chydig o wythnosau, well, actually, dwi'n meddwl diwrnodau wedyn, nath Leia dweud, be am i ni gael chips fatha test? Ac oedden ni'n pasio siop chips ar y maes. A dyma ni, iawn, ffain. A dyma ni'n parcio, ac ar ôl erfyn, dyma ni'n cael y chips. A dim dyma y tro cyntaf. Yn ar ôl i fi erfyn am chips. A dyma fi methu'r test, ond dyma fi dal yn cael y chips. A dwi'n newid sbio ar Nerys sydd yn doctor. Pan da ni darllen yr hanes yma am Iesu yn iachau y dyn, mae yna lot o gyfriadau tuag o bobl yn erfyn, yn ymbil, yn begio iddo fo wneud pethau. Yn gweld arglwyddiaeth Iesu Grist o'i blaenau nhw ac yn dweud, please, gna hyn. A pan da ni'n darllen yr hanes, os yna beth sydd yn codi, os yna gwestiynau sgynno ni, pethau ella sy'n siocio ni, ella sydd yn drysu ni, yn confusio ni. Neu os yna bethau sydd yn eitha tebyg yn bywydau ni, pethau sydd ella ddim yn adlewyrchiad hollol, fatha drych, ond sydd yn adlais bell, ella. Y context, fatha da ni newydd glwed efo stori plant, ydy, mae disgyblion a Iesu Grist newydd lanio ar lan môr Galilea ochr arall i Capernaum a Nazareth i ardal y Geraseniaid. Yn noson cynt, maen nhw'n cael lot o excitement, lot o nervousness, maen nhw'n gyd, mae'n siŵr, yn exhausted. A maen nhw'n gweld yng nghanol y tawelwch mawr ar ôl y storm. Be da ni'n weld ydy, natur wedi cael cerydd gan ei grawdur, ond y disgyblion hefyd, jyst yn syn yn meddwl pwy yn y byd mawr ydy'r dyn yma da ni'n ei ddilyn. A maen nhw'n cyrraedd y lan yn saff, achos Iesu Grist. A maen nhw'n cyrraedd gwlad go iawn mae Dduw yn trio cadw allan ohono fo. Gwlad y Geraseniaid. Pobl o ddim yn rhan o Israel, gwlad o ddim yn rhan o Israel yn ei ffin. Oedd hi yn fwy, probably, Groegaidd a Rhufeinig. Pobl y cenhedloedd di rhain, yr Gentiles. Pobl o ddim yn ei Dduw. Yn tu allan, technically, i bobl Dduw. Pobl o ddim yn disgwyl am y Meseia. Ddim hyd yn oed probably wedi gweld sôn am gair Meseia neu Crist. Ella bod nhw yn ymwybodol am Iawe fel un o'r diwiau sydd o gwmpas yn yr ardal, ond go iawn, nhw'n rhan o'r pantheon, be di un arall. Da ni am ganolbwyntio heddiw yma ar ymateb y bobl yma i Iesu Grist. Pan maen nhw yn sylwi go iawn pwy ydi o, be maen nhw'n wneud. Ond gyntaf, da ni yn cyfarfod un person. Lleng, maen nhw'n ei alw fo. Dim dyma di enw iawn o, ond dyma mae o yn ei roed fatha enw fo. A mae sefyllfa fo yn afiach o drist, yn hynod o drist. Mae difeddiannu yn llwyr gan dim jyst un cythral,
ysbryd aflan, ond gymaint lle mae nifer nhw, lle mae rhif nhw yn gallu cael ei gymharu fo lleng o filwyr. Tua, wel, miloedd, ddydyn ni. Dyn o lleng oedd wedi ei raffidio, ei reibio, ei ddinistrio bron iawn yn llwyr gan y lleng o gythreiliaid yma. Wedi yrru yn wallgo, mae'n dweud fod o yn aniddig fel person yn rhy fan yn llwyr. Oedd y bobl lleol yn sbio arno fo, yn tristau, ond be oedden nhw'n gwneud i drio dofi fo, oedd clymu fo efo cadwyni a llyffaith eiriau, neu fatha nes i o'r Google be di llyffaith shackles. So, a am ei ddwylo a'i draed o. Gyda nhw gymaint o ofn ohono fo, lle oedden nhw'n clymu fo efo'r pethau cryfa o gennym nhw. Ond, dwi'n gwybod sut, ond oedd gennym fo nerth hollol o'r uwch naturiol, wel, sut oedd achos bod yr cyffriliaid yno fo. Ond, oedd gennym fo yr nerth goruwch naturiol arallfydol yma i rwygo'r cadwyni ac i ddinistrio y shackles oedd i arno fo. Triod oedden nhw'n gallu dofi fo. A mae yna'n dris yn dweud, mae dofi oedden nhw'n trio wneud, dim helpu fo, jyst dofi nhw. Fatha mae yna rhywun yn trio wneud efo y ci gwyllt neu flaidd. Mae'n rhyfedd meddwl am digwyddiad yma. Da ni'n cael digwyddiadau fel yma yn mynd i Sir Fôn. Da ni'n mynd cael yn Sir Fôn, dwi'n gwybod Gwynedd. Dwi'n mynd un sydd hefyd yn gweld bwganod yn bob man, ond hefyd da ni angen bod yn serious am rhywbeth fel yma. Pan da ni yn sbio ar y gair, mae'r gair yn dweud, o gennym fo gythreiliaid, da ni'n gallu sbio nôl efo'n meddyliau, efo'n syniadau o'r 21st century yn dweud, na, jyst sal yn meddyliol oedd o. Mae yna lot mwy na jyst afiechyd meddwl yn mynd ymlaen yn fama. Mae'r gair yn glir, mae wedi feddiannu o'r lleng. A dim y treatment plan gorau o clymu fo. Ond dyna oedd gan nhw. Dyna oedd y peth gorau gan nhw i gynnig. A go iawn, dyna pam oedd nhw'n rili eisiau boddran gormod. Just clymu fo ac anghofio amdano fo. Ond, dyma Iesu'n cyrraedd. A mae wastad yn taro fi sy'n mae cythriliaid yn siarad o fi. Mae nhw'n gwybod yn iawn cyn neb arall o'i gwmpas o. Mae nhw'n gwybod yn iawn pwy ydi o. A mae lleng yn gweld o bell. A mae o yn rhedag ato fo. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd a syrthio ar ei flaen ar ei luniau. Mae o yn rhedag ato fo, dim i atacio fo, dim i wneud byd drwg iddo fo na'i disgyblion, ond i syrthio ar ei flaen o. A mewn posture o addoli, fel moth at ola, mae'n cael ei ddenu at Iesu. A da ni'n gweld arglwyddiaeth Iesu Grist yn llwyr y fama. Mae gelyn penna y cythral neu'r cythriliaid o Iesu, dyn nhw'n gallu peidio ond dod ato fo. Iesu di'r un sy'n in charge o bob dim. Mae rhaid iddyn nhw weld dim yn mynd i wneud efo nhw. Ac yn mynd o cyntaf Marc, da ni'n cyfarfod un o'r cythriliaid cyntaf mae Iesu'n delio efo. A mae o'n mynnu, mae o yn desperate i wybod be mae Iesu'n mynd i wneud efo. A da ni'n gallu meddwl am sefyllfa'r dyn yna, ond mae'n dweud, beth a fyny di am mi, Iesu Nazareth? Wyt ti wedi'n dod i'n difetha ni? Mi wn pwy wyt ti, sanct Duw. Dwi'n gwybod faint o bobl oedd o gwmpas y dyn yma, ond oedden nhw'n gallu cyfeirio at Iesu Grist yn syth bin ar y cychwyn fel sanct Duw yn gofyn, be ti'n mynd i wneud efo ni? A da ni'n gweld yna, o lle mae lleng yn rhedeg. O'r mynyddodd, o llefydd unig ac o'r bedda. Fod gan o'r rhyddid i fynd lle bynnag mae o eisiau mynd, John wedi glymu yna gan Cadwyna na shackles, ond oedd o'n penderfynu treulio amser o efo'r meirw a mewn llefydd unig ofnadwy. Pan da ni'n dechrau gwrando a sbio ar go iawn tactics y diafol, da ni'n gweld yna, mae o eisiau ni fod yn unig. Mae o eisiau i ni beidio bod efo bobl sy'n caru ni. A mae lleng yn enghraifft extreme o hynna, dydy. Mae o'n unig, mae o wedi cael ei yrru ffwrdd illa gan y cythriliaid. Mae pobl ddim eisiau bod o'i gwmpas o gymaint lle oedden nhw'n clymu fo, yn gobeithio bod o'n mynd i aros yna.
tan be bynnag sy'n mynd i ddigwydd iddo fo. Ond wedyn os da ni'n dechrau camu nôl, am ôl beth sy'n digwydd i bobl yn cwmpas ni, neu hyd yn oed ni pan da ni'n dechrau gwrando ar celwyddau y diafol. Da ni'n dechrau gwadu y diaioni sydd wedi cael ei wneud i ni. Da ni'n dechrau dweud, na, actually, dydy Duw ddim yn caru fi digon i llnau fi o'm mhechodau. Dwi wedi gwneud gormod i Dduw allu gwneud hynna. A beth sy'n digwydd wedyn, da ni'n sbio ar yn teulu ysbrydol ni'n dweud, dwi'n digon da i fod efo nhw. A wedyn, beth sy'n digwydd wedyn, da ni'n unig dydan, a wedyn mae bob dim sy'n dyn, mae'r tywyllwch yn cau amdano ni. Ond wedyn, da ni angen cofio, dyna ddim yn wir. Mae'r mab yn caru ni gymaint. Mae'r tad yn caru ni gymaint, mae'r ysbryd yn caru ni gymaint, lle does am byd ydyn ni'n neud sy'n stopio'r cariad yma rhag tywallt drosto ni. A da ni angen cofio yna pan da ni yn dechrau clywed yr celwydd yn dod. A beth sy'n digwydd pan mae lleng yn cyfarfod y mab? Y tro dwytha i Iesu gyfarfod cythral, mae'n cael gwared ono fo. Dyna sy'n digwydd, mae Iesu yn dweud ydy. Mae'r gair yn dweud, oherwydd yr oedd Iesu wedi dweud wrtho, dos allan ysbryd aflan o'r dyn. A dyna pam oedd o'n dweud, be ti'n mynd i wneud efo ni. Ond pwy ydy'r mab? Pwy ydy Iesu Grist? Wel, mae yna un person sydd yn y gwch. Wedi sgwennu yn lot neisiach na dwi'n gallu sgwennu, Ioan. A mae o'n disgrifio Iesu Grist reit ar gychwyn ei efengyl o, fel hyn. Yn y dechreuad, yr oedd y gair, sef Iesu Grist. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, heb ddo ef, ni ddaeth un dim sy'n mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, goleini dynion ydoedd, y mae'r goleini yn llewyrchu yn y tywyllwch, a nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. A mae'r un sydd wedi cael ei alw yn lleng, yr un sy'n treulio amser efo'r meirw, yn gweld Iesu Grist, yn camu allan o'r gwch, yn adnabod, neu yn gweld bywyd. Y bywyd, y goleini. Bod y lleng sydd i fewn nhw ddim yn gallu, mae yna debet am gyffred neu trechu, ond y ddau ddim yn dall yn iawn sut i drechu y goleini yma. Mae'r tywyllwch yn adnabod o. A mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A maen nhw'n ymbil dydyn, bigio, erfyn arno fo i beidio gyrru nhw allan i'r wlad. Ond maen nhw'n gweld, mae yna genfaint hyrd o foch yn yr ardal. Lot fawr iawn ohonyn nhw, tua 2,000 ohonyn nhw. A maen nhw'n ymbil unwaith eto yn erfyn, paid y gyrru ni allan o'r wlad, ond gyrra ni fewn i'r moch yna. A da ni'n gweld Crist yn ffantastig yma. Yn ei arglwyddiaeth, mae fo sy'n in charge, maen nhw'n gorfod gofyn am ganiatad i fynd i'r moch. Ond hefyd, yr ochr, mae o'n rhoi y caniatad. Yn ei compassion, yn ei dosturi, mae o'n caniatau iddyn nhw fynd i'r moch. Ond yn hyn, maen nhw'n orchestratio eu difa i hunan. Maen nhw'n dinistrio eu hunan trwy achosi, wel, efallai bod y moch ddim efo gymaint o synwyr a phobl. Maen nhw'n stampidio i lawr i'r môr ac yn boddi. Maen nhw'n dinistrio eu hunan. A dyna di diwad y cythriliaid a'r moch. Ac os da ni'n sbio ar y lleng, y dyn, dyma oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo yn y dyfodol. Dyma sut oedd o'n mynd i farw. Yn ar y bach oedd y cythriliaid yn difa fo o'r tu mewn allan o'i go, ac oedd o'n brifo ei hun, dim efo cyllill, ond efo cerig, bethau really, wel, dibynnu sydd finiog, ond dim yn lan, ddim fatha scalpel, ond bethau brwnt iawn. A beth sy'n digwydd? Mae Iesu'n achub o rhag hyn. Mae'n gymaint o lefydd yn does, lle mae Iesu'n achub pobl o y cyflyrau nhw. Yn fama mae'n achub y dyn o'r cythriliaid, mae'n achub gymaint o bobl o fod yn wael, y ddynas sydd wedi bod yn gweithio am flynyddoedd. Ac os da ni'n edrych yn ddyfnach, mae yna gymaint o effaith na just cael
iachad yn does. Maen nhw'n cael mwynhau bywyd yn gyflawn unwaith eto. Ac yna, mae'r dyn dydy, mae'n cael ei iawn bwyll yn ôl. Ond yn anffodus, da ni'n cael yr enw oedd arno fo go iawn. Mon lleng. Ond dwi'n eisiau galw fo'n lleng i mwy, achos dim lleng ydi o. A mae Mark yn dweud, y dyn oedd wedi bod yn meddiant cythriliaid, mae hwnna bach yn long ceg, yn dydi trwyadeg. Dileng, illa, nhw'n ei fo. Dileng. Dim dilun, ond dileng. A dyna lle mae o. Dileng. Yn eistedd flaen Iesu Grist. Mae'n siŵr yn siarad efo fo, fatha person normal, ddim yn gweiddi arno fo. A beth sydd hyd yn oed fwy hyfryd ydy, mae'r dyn wedi ei wisgo. A mae pobl yn rhedeg yma, y pobl yn edrych ar ôl bugeiliaid y moch, yn rhedeg oddi wrth bob dim sydd wedi digwydd, ac yn mynd ac yn deud wrth bawb o'r ardal, ffordd y bugeiliaid y moch ac adrodd yr hanes yn y dref ac yn y wlad. A daeth y bobl i weld beth o wedi digwydd. Ac gen nhw ddim syniad beth wedi digwydd, mond geiriau y bugeiliaid, ac yn nhw eisiau evidence doedd. O'n eisiau gweld beth wedi digwydd. A dyma nhw'n dod ac yn gweld y dyn. Y dyn yn iach o feddiant y cythriliaid. Wwan yn meddiant ei hun, yn fo sy'n in charge o'i gorff ei hun. Dim jyst ei gorff, ond ei feddwl fo a'i actions, ei weithredoedd o hefyd. Mae di wisgo mewn dillad. A pan mae Iesu'n iachau pobl, ddim jyst yn iachau, ddim jyst yn neud nhw ddim yn gloff i mwy, ond mae'n rhoi urddas yn ôl iddyn nhw, y dignity. Yn lle rhedeg o gwmpas yn noeth, yn wyllt, yn wallgo allan o'i ben, a ddim jyst yn y dre ond ymysg y bedda, mae o wwan yn eistedd o flaen Iesu. Dim mwyach yn trefnu amser efo marwolaeth, ond efo bywyd. Mae o hefyd yn cael siarad efo rhywun sydd wedi achub. A pan mae pobl yn dod yn gweld hyn, maen nhw'n dychryn. Y teimlad cyntaf mae gen nhw ydi dychryn, a dyn ni'n siarad yn barod am sydd o gan y disgyblion ofn, so dwi'n eisiau lladd ar y locals gormod am y ffaith bod nhw yn teimlo ofn o weld awdurdod Crist. Achos dyna ydy'r ymateb call, really, o weld gogoniant pŵar Duw o flaen yn llygyd ni. Yr ymateb cywir o weld pŵar Duw wedi disgo nhw o flaen o fel lleng, fel o'i flaen o, jyst mewn addoliad. Ond yn anffodus, dim addoli ma nhw, y bobl lleol. Be maen nhw'n neud efo ofn nhw, ond maen nhw'n begio Iesu. Maen nhw'n erfyn arno fo i wneud be? I fynd ymaith o'i gororau. I fynd allan o'r holl ardal. A dydy Iesu ddim yn un sy'n mynd i wthio hyn ar bobl sydd ddim eisiau fo. Yn Nasareth mae'n gadael nhw i fod. A yn yr un modd mae o'n mynd nôl fewn i'r gwch. Yn gadael nhw. Yn gwneud be maen nhw eisiau. Erfyn arno i fynd ymaith. A beth sy'n drist efo'r ymbil neu'r begio yma ydy dim jyst nhw maen nhw wedi tlodi o bresenoldeb a chybwr yr Crist, y Mesia, Duw ei hun. Ond maen nhw wedi tlodi y pentra nhw, y tre nhw, yr lle i gyd, a dwi'n cymryd y Decapolis, y 10 dinas i gyd. A pa da ni yn gweld hyn, da ni'n drist yna. Os da ni'n meddwl, pa haws gyda nhw i wthio Crist allan a tlodi pawb o'i cwmpas nhw. Da ni angen meddwl hefyd am yn diwylliant yn hunan a'n heinidiau'n hunan. Cychwyn efo'n heinidiau. Os da ni yn dweud, croeso i chdi ddod ond paid a sbio ar y bit yna am o wedi. Ti'n cael lle yn y bit yna. Neu illa y rheswm da ni'n cuddio neu yn atal o rhagmynd fyna. Illa bod ni'n teimlo bach o gwylydd. Fatha illa sgynnon ni gwpwr yn tŷ lle da ni eisiau taflu bob dim fewn. Yn fanna illa mae'r hwfr a da ni'n mynd, pam mae fanna, mae'r hwfr yn byw. A pan da ni'n cael drws, da ni'n gobeithio bod yma'n mynd i byrstio rhagor, bob dim yn disgyn allan. A hwnna da ni'n dweud, Iesu, gyd i bob dim ond ti'n mynd cael hwnna, achos dwi'n eisiau chdi weld hwnna, dwi'n ashamed o hwnna.
A beth sy'n digwydd yn y man yna, mae yna dwllwch. Os da ni ddim yn gadael Iesu Grist i'r bit yna, mae yna dwllwch. A beth sy'n digwydd mewn dwllwch, mae drigioni yn dechrau cael handhold, yn cael stronghold, really. A wedyn os da ni'n edrych allan ar yn diwylliant, yn cymunedau ni, os da ni'n dweud, ia, mae'n iawn i Iesu Grist fod mewn un lle, ond dim mewn llefydd eraill, be da ni'n gwneud? Da ni'n stopio goleini Crist rhag fod yn y llefydd yna. A beth sy'n anhygoel ydy, bod da ni mewn llefydd, fel pobl sy'n cario goleini Crist, bod ni'n yn cael dweud faint da ni isio mewn llefydd. Da ni dal yn oleini Crist yn y llefydd yma. Ond, beth sy'n digwydd yn y man yma, yn yr un ffordd, yn y neidia ni, mae tywyllwch. Does. Lle dos ddim Crist, mae'n tywyllwch. Ac yn fanna mae drigoni'n rili gallu cael gafal ar bobl. A da ni yn gwyddio, da ni yn gweithio, da ni i dorri strongholds yr un drwg yn y manna yna. A mynd fewn fel pobl sy'n caru pobl a sy'n caru Duw i'r manna yna. Achos ar ei collad mae pobl yna ynddo. A da ni angen mynd ar goleini i'r bobl yna. Ond, yn ffodus iawn, mae Iesu Grist yn gweld hynna ynddi. Iawn, maen nhw'n erfyn iddyn nhw ar yn fo i fynd. Ond mae yna un person o'r ardal yna sydd wedi fagu yna, a enw fo o'r lleng, a mae'r un yma yn erfyn arno fo, ddim i adael llonydd iddo fo, ond mae'r gair yn hyfryd yn dweud, pan oedd Iesu mynd fewn i'r gwch, mae'n dweud bod dileng yn erfyn arno am gael bod gydag ef. Dim i ddilyn o, dim i siarad efo fo, dim i ddysgu gan fo, ond just i fod efo fo. A mae yna'n hyfryd yn dydi. Ond mae ymateb Iesu bach yn wahanol i beth da ni'n ddisgwyl. Achos efo Pedr, dyma Pedr yn dweud, dwi ddim digon da i fod efo chdi Iesu Grist. Dwi yn bechadurus. Dos oddi wrtho fi. Ac y bigio yna, dyma Iesu'n dweud, na, ti efo fi. Ond mae Iesu Grist yn gweld yr erfyn yma. Y dyn sydd wedi cael ei achub o filodd o gythriliaid. Ond mae'n dweud, na, ti'n cael dod efo fi. Mae gen i wbeth i chdi wneud. Yn dweud, dos adra, dos at dy bobl dy hun, a mae'n ega iddynt gymaint mae'r arglwydd wedi wneud dosat, ar modd y tosturiod wrthyt. Yn ESV, mae'n dweud, dos at dy ffrindiau. A mae'n hyfryd yn dweud, aros yn dy genefin, aros lle ti wedi byw, lle ti wedi cadwafagu, dos adra. Ella am y tro cyntaf ysbel amser, heb gadwyni o dy gwmpas. Dyda pa mor dda mae Duw di bod efo chdi, a pa mor drigarog ydi o. Y dyn yma oedd wedi treulio amser o yn y beddi, wedi cael ei esgymuno o'r gymuned, oedd y cyntaf i ddeud wrth bobl y Decapolis am Iesu Grist. Fod i'r efengylydd cyntaf, y cenhadwr cyntaf i'r cenhedloedd yn Marc. Y bobl oedd technically ddim yn rhan o bobl Duw, oedd yn cael y cyfle ella cyntaf erioed i glwad am y Mesia, am Dduw, am sy'n mae Duw yn drigarog, am sy'n mae o'n dangos tysturi efo rai sydd yn caru fo. A, wel, mae o'n ei garu hefyd. Lot. A pam da ni'n sbio ar y hanes yma, da ni'n meddwl, waw, am anhygoel. Y dyn oedd yn y cychwyn y stori rili trist, a wedyn yn diwedd fodd efo'r comisiwn, y fraint o ddeud be mae Duw wedi wneud drosto fo. Ac os da ni'n meddwl am bywydau ni'n hunan, os da ni'n dilyn Iesu Grist a da ni'n sbio ar y hanes yma, ella, dwi'n nabod chi gyd, ond da ni gyd dim efo'r stori yma, yr hanes yma. Ella bod ni gyd di tyfu fyny yn y capel, di profi cariad Duw a ymateb i welwad o. Da ni ddim efo stori y dyn yma. Ond, pan da ni sbio ar yn bywydau ni, os da ni wedi cael yn achub, mae gennym ni hanes yn hunan am sy'n mae Duw wedi dangos tysturi drosta ni a sy'n mae wedi'n achub ni. A pan da ni'n darllen comisiwn Iesu, dos adra at dy bobl dy hun, a mae'n ega iddynt gymaint y mae'r arglwydd wedi wneud drosat, ar modd y tosturiod wrthyt. Diom yn nish, na. Diom rhy nish i ni hefyd wneud hynna. A os da ni yn meddwl am y bobl, da ni'n meddwl am y bobl lleol nath yrru Iesu Grist i ffwrdd. Achos bod nhw'n gymaint o ofn ohono fo i bŵar o. A maen nhw
yn clywed illa yn bell y siars yma, y challenge, y commission yma i fynd. Ond yn meddwl, be yn y byd mawr sy'n mynd ymlaen. A'r peth gorau weithiau i dawelu unrhyw ofn ydy cael mwy o wybodaeth ynddo. Pam mae gennym ni ofn o ryw sŵn mawr sy'n digwydd, dyn ni'n meddwl be yn y byd mawr o hwnna. Neu clec canfarth, dyn ni'n meddwl, be hwnna. A'r un modd, mae pobl yn mynd i weld lleng neu dileng, a gweld be yn y byd mawr sydd wedi digwydd i chdi. Pam bo chdi'n rhedeg o gwmpas o'n byll, pam bo chdi wedi gwisgo dillad. A mae o'n gallu atab yn dydi. Defnyddio, actually, geiriau lleng, wel, mab y gwyricha sydd wedi digwydd i fi. Iesu Grist o Nazareth, dros môr Galilea, mab y Duw gwyricha, yr arglwydd naeth fy helpu. A pan da ni'n meddwl amdano fel mynd o gwmpas y caplus, da ni'n diolch amdano fo amdano. Achos later on mae Iesu yn glanio unwaith eto yn yr ardal, a mae pobl yn nabod o. A maen nhw'n gweld Iesu Grist i hwn, yr un nath achub i leng. A pan da ni'n meddwl heddiw yma, be da ni'n erfyn amdano fo, be da ni'n begio amdano fo. Ella pethau mwy dwys na chips. Ella pethau sydd yn peri, os dwi mond efo hwnna, fyddai'n hapus, neu bydd bod dim yn iawn. Os, ella jyst byw bump bach yn yr wage packet. Be da ni'n erfyn amdano fo pan da ni'n gweddio? Da ni'n gweddio am dyddiau sydd yn rhydd o boen, ella galar neu traffath, jyst bywyd hawdd, plis arglwydd. Neu da ni'n erfyn, ella, i ddiw, jyst peidio sbio yn y gornel fach yna. Paid ag agor y drws yna, bod dim yn disgyn allan. Y mes yna. Ond beth sy'n anhygoel di, mae Duw yn ddiw sydd wedi delio efo mes lot o bobl. Delio efo pan oedd y byd yn aflunaidd a gwag, o hwnna'n eitha mesi yn aflunaidd, a roed ordor i'r chaos yna. Ac os da ni'n meddwl bod y cwpwr cornel bach yna yn rhy mesi i'r un sydd wedi rhoi bod dim roed yr atoma i gyd at ei gilydd. Da ni angen cael second think bach. Ac hefyd, ydyn ni fedru annog ni gyd i fod fel y dyn yn y diwedd yn dweud, dy hei arglwydd, gai jyst bod efo chdi. Pan da ni'n teimlo yn ddiolchgar am yr hyn mae di wneud iddo fo, mae'n hawdd ydi. Pan da ni'n allan neu fod o gwersyll neu mynd i gynadledd, yn treulio amser efo brodi o chwiorydd, yn cael y ddysgidiaeth yma gyd, da ni'n diolchgar. Ond wedyn, pan da ni'n dod adra, da ni'n meddwl, iawn, dwi angen gwneud stwff, dwi angen gochi llestri. Bod dim boring sy'n digwydd yn bywyd. Da ni dal yn yr adeg yna yn deheu fod efo yr arglwydd, gyda yr arglwydd. Arglwydd, da ni diolch i chdi am yr hanes anhygoel yma, sydd yn, weithiau yn peri ofn, yn peri confusion, ond da ni'n diolch bod o hefyd yn dangos bod chdi'n arglwydd dros bob dim. Hyd yn oed y pethau drwg, y pwerau drwg sydd yn y byd. Diolch bod chdi'n in charge, Dad. A diolch bod chdi'n rhoi y nerth i ni, fynd allan ac i rannu efo'n ffrindiau, efo'n cynefin yn hynna'n. Faint ti wedi tosturio efo ni. Faint ti wedi dangos sigaredd tuag atyn ni. Dad, da ni'n gweddio unwaith eto am nerth i wneud hynna efo rhai sydd yn gwmpas ni. I fod yn i defnyddio'n bwyda ni i ddangos bod pethau wedi newid, bod pethau yn well pan da ni efo chdi. Diolch agwedd. Amen. Gwn ni gan yn ymwneud ola. Mola rior fyned i addolaf y sanctaidd un. Gyda'n nerth i gyd fyned i addolaf y sanctaidd un. Sanct Duw, da ni'n mynd i addoli. Diolch yn fawr.
Da ni'n gwneud adfendith efo'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist, chymdeithas Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a bydd gyda ni am lawr hon i byth. Amen.